Unit 11. Home, dom, house, kuća. Kupatilo, spavaća soba. Dnevna soba, kuhinja. Reading comprehension. Porodica Steva Bonda. Steve Bond je iz Engleske. Njegova kuća je u Londonu. To je tipična engleska kuća na 2 sprata. Na prizemlju su dnevna soba, trpezarija i kuhinja, a na spratu 2 spavaće sobe i kupatilo. Iza kuće je mala bašta. Ova kuća je u predgrađu Londona. Stanica autobusa i metroa je blizu, a također i prodavnice. Blizu kuće su 2 pekare, mesara, mala samoposluga, apoteka i prodavnica voća i povrća. U subotu, kada Steve ne radi, on obično ide u kupovinu. Posle kupovine, Steve ide u park. To je veliki, lepi park nedaleko od Steveove kuće. On dugo šeta, pa ide u mali kafić. Sedi u kafiću, pije čaj i jede kolače, gleda ljude i decu. Porodica Steva Bonda živi daleko od Londona. Steve obično putuje jednom mesečno da vidi porodicu. On ima oca i majku, brata i sestru. Roditelji Steva Bonda su u penziji. Steveov brat je oženjen i živi blizu roditelja. Steveova sestra ima 19 godina i studira u malom gradu. Kada je praznik ili odmor, porodica je zajedno. Svi dođu kod roditelja. Mnogo razgovaraju, idu u restorane, šetaju i odmaraju se. Steve je sada u Beogradu, daleko od Engleske, ali često telefonira i piše mailove. Dijalog. Steve traži stan. Dobar dan, treba mi namješten 2-soban ili 3-soban stan u mirnom kraju Beograda. Imamo u ponudi 3-soban stan na Banovom brdu. Stan je u mirnoj ulici i ima pogled na park. Stan ima 2 spavaće sobe, veliku dnevnu sobu, kuhinju i kupatilo. Ima i terasu. Kada mogu da vidim stan? Večeras ili sutra posle podne? Mogu da dođem sutra posle posla oko 6:30. U redu. Adresa je Kraljice Katarine 88, stan broj 12 na 5. spratu. Questions. Odakle je Steve Bond? Kakva je njegova kuća u Londonu? Šta je blizu Steveove kuće? Šta Steve radi svake subote? Gde živi porodica Steva Bonda? Da li Steveovi roditelji rade? Koliko godina ima njegova sestra?
Vocabulary. Prizemlje. Dnevna soba. Spavaća soba. Trpezarija. Kuhinja. Kupatilo. Predgrađe. Praznik. Odmor. Svi. Zajedno. Pisati. Pismo. Nameštaj. Namešten. Miran. Kraj. Ponuda. Pogled. Tražiti. Također.